cannot transform a nation by making ordinary decisions. Ni mnanielewa? Na ndio sababu hapa wakati tumechukua usukani, hata ingawaje kulikuwa na matatizo mengi, kulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa miaka 2, I can proudly say in 2 years, we have turned around the economy of Kenya. With evidence, sio kusema, tuko na ushahidi wa kutosha. Wakati tumechukua usukani, mambo ya kilimo ilikuwa na matatizo makubwa. Kwa mapenzi ya Mungu, mipango ambayo tumeweka, Mungu naye ametubarikia mvua. Leo, Kenya na njaa. Mpaka wakati mwingine watu walikuwa wanaweka sufuria kwa kichwa. Unga ilikuwa 240. Leo unga is around 100 shillings in the Republic of Kenya. Na hiyo ndio ukweli. Cia makaunti. Juzi niliona Deputy President amekuja Nyeri. Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa. Ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice. Tunaambiwa the Deputy President of Kenya, yule aliyechaguliwa na President Ruto, anakuja. Na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale, tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane, sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake? Sasa akikuja Nyeri, si anipigie, hata kama hawataki kupigia Mutahi Kahiga, wapigie commissioner, wampatie instructions, ambia governor, "This is a program, ataenda hivi na ni vizuri tuelewane." So zikikosekana, nyinyi msione ati mimi sitaki kwenda ati kwa sababu Kindiki ako Kieni ama wapi, hapana. Mimi ni mumenichagua, si ni kweli? Na nina ofisi. Na ni lazima saa zingine unatofautisha siasa na, mumeniona Karen, nikienda mkutano, mimi ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Tukiwa na mkutano huko na deputy president, si mimi naenda tunaketi hapo. Sasa kwa nini akikuja hapa, kaheshima tu kidogo ya kusema, "Tafadhali, kuna gavana huko, tunakuja." Ikishindikana sana, hata wasiambie commissioner. Hata huyo mbunge ambaye amemuinvite, si apige tu simu aniambie, "Governor, tutakuwa hapa, tutafanya hivi." Riu nie ndi mundu wa kuganagia muhu. Ndinjikaire aria ngaigua, ndaigua ni aroka. Agari na, haiwezekani, and we must correct these things if we want to work together. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja. Na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you. We want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo, hapo tungetaka tuseme, jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye. Hiyo tutapiga, ni ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua. Na sisi huwa tunaongea mchana wakati kuna jua, si ndio? Tunasema hivyo, tunasema Deputy President yule alichaguliwa na Ruto, alikuja hapa na hakutuambia. Na ni next time akikuja, apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme, "Mimi nitakuja program ya" Wa Meru TV mbitikiria nandi twithirwe tugitonya. Wa Meru TV mbitikiria nandi twithirwe tugitonya maturene tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto MC Mwitonga, uria withirwe agikinya ndene ya mutindo jwa, uria withirwe agikinya ndene ya mutindo jwa Kangangi na gutegera abiashara kana endia ba kimera kia miraa, baria ethirwe akiaraniria nabo, kwithirwa kubathikira na nkuruki gutubanganiria riboti ithingatirite. Umwe wijikene ja Richard wa Samueli nombite kwithirwa akirigarania aria akuuga kinya we ni Mukenya, na kairi ni Mumiru, na agetikirua ona kinya we miraa itua kurijairwa State House. Sana MC Mwitonga, mariitwa yakwa mbitawa Richard Samueli, kana kiongozi mtarajiwa na Wakenya wote mwaka wa 2027. Nontu bwa wendo bwa Mwathani, ti mainya kana ume bwakwa. Gitumi niki? Atwi Kenya, kuma twi kuthura thirikari iri kuo ya UDA, atie Ngai, mwana Kenya ni kari murombi wa Murungu, na akuire na athikwa. Lakini nontu bwa inya ya Mwathani, ai na kamwoyo kagauku. Gitumi niki? Turatu twakwa nkwendia munene, ii, turatu tu. Nderia kweresa antu, na ukombira ndumia tumiraa twiri. Na watega muntu uraga na mbeca umwe ati agwikinyia. Nene nontu bwa untu buu, Akenya kwa jumla, Amiru mono, charity begins at home. Wega buumaa na nja cienu. Uu ndi Mumiru, na inkuburomba na gitio, nkibwira atiri, mathina jaja jonthe jakathira ukurukira mbi kurita ngugi. Kurita ngugi atia? Na twi na mbeca, economy yetu ithongi. Lakini thirikari yontu iji, i thirikari buru itirua no kinya katubere ga kuurua gacuru, antu bakunda munene. Kuu nkwigua inya kurira. Ndategera uria kweri mwana Kenya, na by the way, Mumiru mono, uria Mumiru onete thina inyingi. Example, anene betu munene ri, bonthe ibapointirwe. Ma CS, our daughter, Koome, na o thaa ii ni Chief Justice, but ariaria uma akerwa, akengwa. Na i makosa, ni kiu tuti na watho antu ba Miru. Nkubwira atiri, thwanire jairi murume, i? Nukwigua? Thirikari ni ugwe nani? Nukwigua? Kinya ni ndi mwana wenu bwana. Bukiri turatu twetu tucagaire miraa na State House bwana, tugwiritue. Na uni nkaburagia kiuria twakinya mathaa ya kugita miraa, kaburia wana Kenya, wananchi wako sawa? Kwambira anene bakwa ati Kenya ni thongi bwega, hapo nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ametuonekania. Riria ukuuga ukiru. Karaisi urathaa Kenya i mitwe ng'ana, kaina ithatu iri na indi na jumwe, na ntibua. Also one hand. Yaani urenda kuuga gwe nukubwira kwithirwa wi president? Ui nkubua ndi na a thousands of qualification to become the president of this country. Nukubua the sixth. Hey, rais wa gatandatu ni Richard Mali Samuel. Nontu bwa wendo bwa Mwathani na bwa wa Kenya. Akenya ibo the mostly and deciders. Bo bakaamua, nandi ankuromba na gitio. Kenya iji, all tribes and nations, we are all brothers and sisters. Bomba kwigua ukiuga nukwenda giti gia president. Yes, sir. Bo ibetikiritie kana ibonaga jeka umba kubwira? Ni betikiritie bonthe. We, unju ndo nani kidogo. Iyo uwe ukwenda kuwa bara. Iyo. Ko kumwita indi inya bara. Iyo. Ija. Ehe. Nandi. Aya. Utia ukauria wetu. Uju. Uyu etwa Phineas. Ukamuuria kana mukuru wa mwana uyu ntukaritia uju. Mwana uyu mutano ntukaritia, etawa Nchoro. Joseph Nchoro, ndukwigua? Nandi, kaba kutheka, kaba kwigua ite batikung'ana. Lakini nkubwira itung'ani. Nukwigua? Gitumi nandi bwire mbere wega buma nao, nako, na mucii. Nukwigua? Nindi Amiru kuuma Ntonyiri mwanka Thuci. Yangwateni mukono, mpite naara njukie certificate yekwa, atie Ngai mbukume balotine, ndaria kuoya kura milioni 7 cia Wanakenya kwa jumla. Na ndome wingi president of this republic. Thimenti, Mutindo wa Kangangi, Meru TV. Etwa Mwitonga maturene, aria ethagirwa agicemania na akari na biashara, nikenda kwigua uge bwa muntu na tugaga o muntu aranirie na mwandiki wetu wa nteto, MC Mwitonga. Au no tukinya muthia ja nteto cietu cia Meru TV ugoro, nkethirwa ngicokagira